Total na 8 individual ang naikurit kano si Fina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital na nabiktima nin paputukan bagong taon. Kabali sa mga erido ang sarong 8 anyos na lalaki, 2 10 anyos na babae asin lalaki, 2 11 anyos na lalaki, sarong 13 anyos na lalaki, sarong 33 anyos na babae asin saro na 36 anyos na lalaki. Sigun kay Alma Marzo kan JB Dap Hospital, kumpara kan mga nagkaaging taon bako man malalaan mga sinapong injuries kan mga biktima. Alagad igong sarong pasyente na pigdara sa Bicol Regional Hospital and Medical Center, ngan imataawanat nin mas magkakanikong asistensyang medikal huli ta nagsapo ininin abalswan sa walang kamot huli sa pagpapaputok nin whistle bomb. Kaya naman ma-cater yung mga simple lacerations na kay pan isuture, pero lalo yung mga, halimbawa kay pan ang i-amputate, hindi na talaga kaya. Kaya pa, piga-refer na mo kung kinakaipuan. Lalo pag daman mga duty sa mga surgeon, mga during holidays, so piga-refer na po kan. So far po, usad lang po pig-transfer na mo sa BRHMC, which is the avulsed wound left hand. January 1 mismo ang case, Tas-Tas Ligaw. Nangingenot sa mga nakadanyer na paputok, iyuan boga o improvise cannon, 5-star, whistle bomb, quitis asin bawang. Inot na inot po talaga, di man po masawa ang Department of Health sa pagpapagirumdum po sa satuya. Na inot, di na po magamit ng paputok. Ano po, unang-una, magastos, and pangaduwa po, di ka po magiging ligtas, diba? Ma-celebrate ka ng 2025 yaon po sa ospital, as hindi kumpleto ang sa imong mga muro po. So, sa mga gusto pa po magpaputok, please, di na po ka magamit ng paputok. Bantayan po kan sa tuyang mga magurang, ang sa tuyang mga aki, na di po magkaigwan ng access sa paputok. Yang boga po, bawal po ang boga. Di po pagpagamito ng boga ang sa tuyang mga aki. And pangatuluman po, pangapudan po kan DOH na mga naputukan po pero di po nagpapakonsulta, magpakonsulta na po sa satuyang pinakaharaning hospital or RHU. Mientras tanto, basado man sa pinakahuring datos kan DOH Bicol, nakapagkurit na anahan siya ng 50 na fireworks-related injuries sa bilog na rehiyon. Para sa mga Baratang Tatak Bicol, Regine Boy.